Igsoon kini atong pagpangalagad sa Ginoo sama kini sa lumba sa dagan. Hallelujah. Aduna gi ibutang ang dautan nga mga obstacles sa dalan, mga dautan buhat sa kaaway para dili kita makalahutay. Hallelujah. Bro igsoon, tagan ta niyag dangog nga dalan. Hallelujah. Discouragement. Hallelujah. Uhaw ta pirmi ka sa atong lumba sa dagan. Ug ang pinakalas igsoon, tintalon ta niya sa dalan nga atong pagagian. Gusto niya nga mobalik ta sa atong daan karaan nga mga binuhatan para di ta kalahutay, di na ito makuha ang reward sa Ginoo dapat na makuha nato. Hallelujah. Ang Dios igsoon nag-ingon sa Revelation 20:12 nga, "Behold, I am coming quickly, and my reward is with me to give to every and according to his work." Hallelujah. Igsoon, ang atong pagdagan kung kini magbadaogon ta, adto nang i-reward ang Ginoo na igsoon. Hallelujah. Nag-ingon sa nga ang nagbadaogon mulingkod uban kaniya didto sa iyang trono. Hallelujah. Pagkaanindot igsoon. Ug adunay mansyon nga nagpaabot kanato tuwa dito sa langit. Hallelujah. Iya na kanang giplastar daan, iya na kanang gitagana daan para sa ato. Hallelujah. Kanindot na igsoon. And crown of life ang pinakanindot. Aduna kitay mga crown dito sa mga king. Hallelujah. Nga niadto nato dito sa langit. Tagaan ihatag kana sa Ginoo sa tuig personally. Ug ang pinaka-exciting hidden manna ug white stone nga adunay nakasulat niini. Tagaan ta niyag bag-ong pangalan. Ug ang nakasulat ani sa bato kita ray makahibalo. Hallelujah. Talaygon ang Dios sa naigsoon, no. Pagkaanindot busa ikaw karon nga nangalagad sa Ginoo. Padayon sa lumba sa dagan. Kay adunay reward sa mga tawo nga ihatag kanimo. Adunay reward ang mga tawo nga naghatag og time kusog. Hallelujah. Nga naghago diya sa ministry sa Ginoo. Igsoon, ang tanan nga imong kahago dili ka na kawang atubangan sa Ginoo. Hallelujah. Talaygon ang Dios sa naigsoon. To God be all the glory.